Ci nyal jiök inɛnɛ gua̱a̱ dämaar ɛn ciɛ gaŋ piny kɛ gua̱a̱ bɛr. Ɛnɔ a kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ bi tekɛ mal ji̱n yɛ Ramadan bi kuɛn. Ɛnɔ cuɛ jiɔ̱n jɛ jɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ ciek mi cɛ nɛy gua̱r kɛɛl ji̱ ram mɔ bä kuɛn ɛnɔ. Ɛn gua̱th mɔ cu nyal cuɛ wä dhɔriɛn cu liɛp ɛmɛth guic ɛ dɔ̱ŋ buut mi bɛ lɔ ben cu nyɔk ɛ luny jɔk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cɛ gar mɔ jiök dämaar ɛŋu mi kɛn ben kä cɛ jiök cɛ lar mëëdan ɣöö ci kɔn thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ kɛ ram mi kuɛn dɔ̱diɛn cɛ jiök mëë cɛ kulɛ gaŋ piny ɛnɔ. Cɛ nyal jiök cä ji̱ lo̱k cɛ ni go̱r ɛn go̱r ni ram mi ci gua̱r ce̱tkɛ. Cɛ nyal jiök dee wecdan ɛmɛ kɛɛliw thilɛ go̱r dɔ̱diɛn ni ji̱n kä ruaadu kä ji̱n ji̱ ramdan ŋa̱c kɛ dee wec ɛmɛ. Ɛnɔ thilɛ rat dɔ̱diɛn cä da̱k kɛ ni ti ŋuan ti la jiök ɛn ɣöö ji̱ kuɛn kɛ bä wee ŋot cɔwdä ŋot ɛn duel gɔ̱rkä. Cɛ jiɔ̱n jɛ cɛn go̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nyam cu jiɛn cɛ wä dhɔriɛn mi nyal cɛ wä jiɛn cɛ wä dhɔriɛn cɛ wä jiɔ̱n ciɛ man ɛn ɣöö ɛn a bä rɔɔdɛ näk ca jiök ŋu cɛ bä rɔɔdɛ näk cu ilar yɛ kɛn ɔn cu thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn wɛɛr ɛmɔ cua cu kui̱c ɛ wä dɔ̱ŋ muɔ̱ŋ ni jɛn. Ci nyal cɛ wä dɔ̱ŋ ŋa̱p cɛ wä dɛ näk ɛnɔ. Mi dee kɔn guic ɛn tämɛ ɛŋa mi dee tekɛ duer? Ɛ nyal walɛ wut. Ŋa̱th jɛn ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw ci rɔ̱diɛn jac kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kuɛn cɛ nyam ɛ gaŋ jɔ̱ɔ̱r. Ci wut mɛ cɛ lɛ ben kɛ duundɛ ɛnɔ ci nyal cɛ rɔ̱diɛn näk kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ. Ɛ ta̱a̱diɛn guic ɛn mɔ ɛn ɣöö dee ruac ɛmɛ dee jɛ lat kɛ jɛn. Ŋa̱th tekɛ duer ɔ kä kɛn da̱ŋ rɛw. Nyal tekɛ duer kɛ ɣöö cɛ rɔ̱dɛ näk kiɛ wut tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kuɛn kɛ nyam mi cikɛ gua̱r kɛɛl. Mi ni gua̱r piny gua̱th mɔ ɛn bia tekɛ mal.